Gubot ng guwak. Wah! Jay! Tau? Wak, dili ka, wak, dak. Dagang kayo. Samok-samok. Mamatay lagi na ron. Nah, hadlok no, na pintik. Hatak buat. Ha? Ada, entar naog. Lagi. Tara. Dul. Kana mo batok. Ha? Uy, sapa lagi. So makuha niya na. Maturog na ka. Wala man. Kana. Tunggu kayo. Bawang suway. Saka na daw. Ito, ay, saka. Yung kamil. Tuaran, libang. Kamil ulas. Ito, naog. Day. Grabe ikabaw ang ulo para nag-heart man. Ano, papait ba eh? Ano noon? Mau rin terada na bunal-bunalan tara. Ya guru. Ketungguan. Di ba diha ba to kasagaran? Ang sundalo mulai kuha. Kanino? Hindi si Rodri. At bang katong? Murag libdos ba? Ultra. Diri. Pan. Padulong basakan. Go. Laman. Oh, tra. Kuha tom. Bird. Wak. Wak. Dong. Ako sa binulit andoy. Dong. Duduk kue. Duduk kue. Masin. Wala na sinay. Baklag. Unya na. Pulapos. Wah. Kitiw. Napinig yun niya, hatumtan. Lagot sa lapinig oy.
Ako be, ako be. Akatong isa ilang yan doy. Duduk we. Duduk ke. Ada, dah. Asa ba isa niya? Gua anak berdoa tu be. Duduk we. Duduk ka, ata. Ngaro dak. Kodo. Ah. Gahiya ko no lolo yo, gahiya oy. Engko ta asin. Ya. Nay. Boleh tabang ya. Paglag. Ah, goy wa ka. Gadumot juga ng labinig. Gak ni. Duduk we. Ah, wala nagwala oh. Impas na ko no. Oh, dire kanina po impasa oh. Ni ka dulu ka. Suka noon. Suka. Adi sa kadua ah lapakan no daw. Makan ka? Butang kutsara. Ah, wala nagwala. Henggam. Dipatid-patiran ran duduk we. Dili ko. Duduk we. Ah, tila bro. Jam lan dong. Boleh ni.